Buenas tardes amigos, mi nombre es Noel Matute, vine a diagnosticar un 2002 Nissan Altima 2.5 el motor. El problema que está pasando que el motor da cranky pero no está. Ok, entonces yo ya me adelanté y ya le saqué, tiene 5 códigos. Ok, vamos a ver los códigos que está dando. Para no hacer tan largo el video, me adelanté en sacarle los códigos. Ya ahorita les voy a enseñar qué código me está dando. Okay. El código que me está dando es el P0720, el P0340 y el P01574. Estos dos los voy a ignorar ahorita. Voy a enfocarme en el 340 porque yo había chequeado y no hay RPM. Voy a irme a Data Stream y voy a chequear las revoluciones por minuto, lo que es el RPM. Aquí me voy a dar cuenta en el RPM si el crank sensor sirve o no sirve. Este es lo del RPM, ok. Observen, voy a darle cranky. Apenas dio, tarda para darle RPM, ok. Pero el motor no prende, ok. Vamos a darle otra vez. No da nada. Voy a darle otra vez. No da nada, ok. Entonces, si pueden escuchar, ahorita me voy a salir afuera y voy a tratar de darle otra vez y va a ver que el motor no prende. Ok, cuidado ahí, le voy a dar. Bueno, aquí digamos ya miramos que no hay RPM. Estos sensores fallan mucho en estos carros, ¿verdad? A mi amigo le dijeron que ya le habían cambiado los dos sensores. Bueno, mejor él les va a explicar. Él les va a explicar porque el carro no prende eso. Entonces, al parecer, el problema que está pasando es que no hay RPM. Entonces quiere decir que no hay pulso y no hay chispa. Entonces no va a prender, va a haber gasolina. Entonces, vamos a chequear los dos sensores y de una vez reemplazarlos, los dos sensores nuevos, y ahí tienen que prender. Pero antes de todo, el dueño del vehículo va a decir algo importante. ¿Qué fue lo que pasó con este carro anteriormente? Para así a proceder con el diagnóstico. Okay, vamos a ver qué es lo que va a decir él ahorita y a ver qué.